Un monsù ch'a l'avrà avù 50 ani a va dal panaté e a-j dis: "Ch'a dija për piasì, ch'am daga un chilo ëd pan." Ël panaté a lo guarda, a fa: "Ma ch'a guarda ch'a-j ven dur, neh?" "Alora ch'am ne daga 2 chilo", a dis. Un monsù a va ëndrinta a un negòssi d'eletrodomestici, chiel e la fomna, e lì a treuva la comessa e a-j dis: "Desidera, signore?" E chiel a fa: "Vorrei vedere quel pilco." La comessa a-j dis: "Guardi, signore, che si dice filco, costa 120.000 lire." "Capì", a fa. "Ch'a dija, e col ponòla, vàire ch'a costa?" "Quello là, signore, si dice fonòla, viene 140.000." A dis: "E col Philips, vàire ch'a costa?" "Quello là, signore, si dice Philips, viene 180.000." L'òmo a-j dis a la fomna: "Ti, fomna, ambelefija l'han piame për un ficio, a l'é mej ch'andoma via." A Napoli, uno scugnizzo napoletano a va ëndrinta a un bar, a-j dis: "Cameriere, me dà na tota tola?" Il cameriere le dice: "Io non ne ho di quella cosa lì, che cos'è?" "Mannaggia", dice, "na tota tola voglio." "Senti, non ce l'ho quella cosa lì." Lo scugnizzo dice: "Oh, tazzo!" e fa per andarsene. Il cameriere dice: "Sporcaccione, guarda bene come parli." E lo scugnizzo risponde: "Ah", dice, "tazzo u capissi, a tota tola na capissi", dice. Col monsù ch'a viagiava an via Pò e a l'avìa un brass tut stòrt. E a-i era doje student, a diso: "It vëdde chel lì? Chel lì a l'é n'infortunio ant ël travaj." E l'àuta a fa: "Nò, nò, chel lì a l'ha mal da la nàssita, it vëdde nen ch'a l'ha tut ël brass stòrt?" Alora a diso ij doje student: "Andoma a ciameje." Alora a van a ciameje e a-j diso: "Ch'a scusa, monsù, còsa ch'a l'ha fasse ant ël brass? Mi diso che chiel a l'ha fasse mal ant ël travaj, ël mè amis a dis ch'a l'ha fasse mal da la nàssita." E chel là a dis, as gira, a fa: "Ma Cristo, e l'anguria andoa a l'é?" Pierino a passa davanti a un negòssi dël panaté. Come che ël panaté a stèira Pierino, a va fòra da la pòrta, a lo pija a sgiaflon, a-j dà tanti ëd coj sgiaflon che na madama a-j dis: "Ma as vërgògna nen chel ëd patlé ës fieulin sì parèj?" "Già, am vërgògno", dis, "ma sa nen còsa ch'am dis a sto fieul sì tute le matin." "Ma còsa ch'a-j dis an fin dij cont, për patlelo parèj?" "Tute le matin a ven andrinta al negòssi e am dis: 'Panaté, it n'has ëd pan arsetà?' E mi i diso: 'Sì, i n'hai.' E chel am dis: 'Fate furb, balengo, fane ëd meno.'" Doi vejòto a van mangé andrinta a un ristorant. E ël vejòto a-j dis al camré: "Un brodino per me e una bistecca per la signora." A mangio, quand ch'a l'han finì ëd mangé, chiel ël brodino e la bistecca la signora, al camré ël vejòto a-j dis: "Adess a-j pòrta un brodino a la signora e na bistecca për mi." Quand ch'a l'han finì ëd mangé, ël cameriere a-j dis: "Ma ch'a scusa, monsù, përchè ch'i l'eve scambiave prima ël mangé un con l'àut?" Ël vejòto a-j fa: "A vëd, monsù, nojàutri soma doi pensionà e l'oma na dentera sola për mangé la cotlëtta e l'oma scambiassla."